Teresa OÜ tegeleb siis erinevate invaabivahendite jae- ja hulgimüügiga ja lisaks sellele oleme võtnud oma missiooniks parandada puuetega inimeste elukeskkonda läbi ligipääsetavuse. Meie kaudu on võimalik tellida kalteid, vajadusel mingit projekti eri lahendustele ja samamoodi ka lifte ja tõstukeid. Eriline on ta selle poolest, et ettevõtet juhin mina, olles ise abivahendite kasutaja. Tänu sellele on minu põhifookus selle toote kvaliteedil. Ma arvan, et veel üks erilisuse osa võiks olla ka see, et ma teen hästi palju koostööd meie konkurentidega, mis võib olla mingis teises ärivaldkonnas võib-olla ei tule kõne allagi, kuid prioriteet number üks ei ole müük. Prioriteet number üks on see, et klient oleks selle tootega rahul.